ya The Standard no maũvoo asu makonetye ũaani ũsu wa wokili Willy Kimani, na ũndũ ũndĩ maovisa atatũ ma volisi matongoew'e nĩ ovisa ũkwĩtwa Leliman, ĩndĩ mavikie kũmoaa kwa kũmakunĩka mũtwe na ĩthangũ ya nylon, na ĩndĩ kũmaita na ĩkanda na kũmekĩa makunianĩ na kũmekya butinĩ ya ngalĩ, na ĩndĩ kũmatwaa ũsĩnĩ wa Oldonyo Sabuk, vala ĩndĩ maendie kwĩkya mĩĩ yoo. Nĩ kwani ĩndĩ ĩthĩĩtwe yĩendee kuma mwaka wa 2016, na ĩndĩ ũvithũi ũsu umĩlilw'e kotinĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩo. Maũvoo asu kwa ũliku me ĩthangũnĩ ya katano ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Standard nĩ maũvoo ĩndĩ makonetye kĩkw'ũ kya Professor John Mbiti kuma kũya Mũlango Kitui, na ũkũũ wa myaka 88, na akw'ĩĩe kũya nthĩ ya Switzerland. John Mbiti ndesĩkĩe kwa kũandĩka Mbaibo kwa kĩthyomo kya Kĩkamba katĩ ĩndĩ wa mavuku angĩ maingĩ, na ĩndĩ ve na maũneeni ma atongoi kĩvathũkany'o vo ngavana wa Makueni Professor Kivutha Kibwana ayasya ĩndĩ esĩ John Mbiti ta mũndũ ĩndĩ mũĩ, mũndũ wendete andũ na mũthũkũmi wa Ngai. Nĩ maũvoo me ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya kana ya The Standard nĩ maũvoo makonetye SACCOs, Jarvis. Yeah. Ĩndĩ wĩ katika SACCO. Kana nũvangĩte ũlika katika SACCO, ĩndĩ no ũseo ũkethĩa nĩwathũima nesa SACCO ĩla ũũlika, nĩkwĩtha ĩndĩ ũkunĩkĩlo ũla wĩkiwe nĩ serikali woneka kana ĩndĩ SACCO mbingĩ siendee na ũkua na ĩvinda yonthe ĩndĩ nitonya kũvingwa. Katika kaunti ya Masakũ, SACCOs ila active yu nĩ 22, SACCOs ila ngw'ũ nĩ 269. Ngalĩkonĩ ya Kitui, SACCO ila active nĩ 178, ila ngw'ũ nĩ 78. Kaunti ya Ilovi ĩyo ĩtongoetye kwa SACCOs ila ngw'ũ syĩ 683, na vewetwa ĩndĩ kĩĩ nĩkĩtonya ũtuma ene nthĩ aingĩ ala methĩĩtwe ĩndĩ mai save mbesa syoo katika SACCOs ithi ĩndĩ makwata wasyo mũnene. Ĩthangũnĩ ya thanthatũ nĩ maandamano ala maendeew'e nĩ atongoi ma kĩlio kya Mombasa kũkũna ĩndĩ mwamũlo wa serikali wa mĩio yonthe ĩla ĩkuma kĩsukĩnĩ kya meli kya Mombasa ĩkuwe ĩndĩ kwĩsĩla mũtambo wa kĩsasa. Na ĩtina wa kyumwa kĩthelu kwĩthĩa Minister Matiang'i na mũnyanya wa ũkui James Macharia manakomanie na atongoi ma kĩsũanĩ, bado vetw'ĩka ĩndĩ mĩio ĩsu no yĩendee na ũkua na SGR kana ngalĩ ya mwaki, ũndũ ũla ĩndĩ ũtumie aa masyoka maandamanonĩ. Na ĩndĩ athambĩi kuma South Africa na India nĩmavikie ĩndĩ kĩsionĩ kya Likoni kũtata ĩndĩ kũkwatĩanĩa na ma Kenya kũmantha ĩndĩ mĩĩ ya ala andũ masovokie ũkanganĩ kwĩ matukũ ta kenda mavĩtũku. Ĩthangũnĩ ya mũonza, nĩwĩsĩ ĩvai, Jarvis? Ĩvai nĩyĩsĩ vyũ. Ĩthĩ ĩvakawa. Ĩvakawa yĩangi vaa ya ĩndĩ yĩumunĩ. Ĩvai wĩsĩ kana ĩthaa o mũtĩ? Ĩĩ, ĩthaa mũtĩ. Nĩ mũtĩ. Na yu ĩtina wa kwĩthĩa ĩvai ĩtũmĩawa ta sumu mũno mũno na asyĩmi. Yu ũkunĩkĩli wonania kana bado ĩvai, kana mũtĩ ũla umaa ĩvai, nũtonya ũtũmĩka ĩndĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ma obesity, kwĩthĩa wĩna ũito mwingĩ kana ũnenevete kũvĩtũka kiasi. Ũkethĩa kilo no waolanga. Ehe, kwa hiyo ĩvai nĩtonya ũtũmĩka bado ta ndawa kũolanga kilo, lakini ndũkathi ũnene. Amba ũkwata ũtao kuma kũla kwĩ andũ mena ũtũĩka kana ovisa wa ndakitali. Yes. Yeah.